بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи. Деррига халча мехкахой, гӀалгӀай, нохчий, сан вежарий. ХӀинца аз деш долу къамелага ладугӀур дехар ду аша. Со цхьа кӀира хьалха Ирсхайтар Хьажий цӀенах волу Сайфуддин Хьажа волчу, ас кхайкха, цуьнан виӀий саг йоӀ аьлла ваха ханав, со а ханав, оха мехкара болу, боккха болу Ӏалам нах ханав, кхаа дукха нах ханав. Тхо а кхаьчна, сан кӀалла нохчий мехкан мел болу Ӏалам нах, туркхаш, хьамадаш, массо а вирдех болу нах ханав. Цигача нохчий паччахь Рамзан Хьажа вара. Цигача той дегӀа а дегӀа, тхайн гӀуллакхаш а дегӀа, Ӏадика юьйцуш хана, нохчий паччахьаца Рамзан Хьажаца зерат даьтта дас. Мара иккха салам дан зерат даьтта дас. Со цигара цӀа веанчу шолгӀачу дийнахьа, оха мехкан къамелаш даьржа а даьржа, оха мехкан провокатораш баржий, цхьацца болу сан тайпах болчу нахий, са хьаладаккха Ӏаш долу ца вуташ. Геттара цара иза ден дуьхьа, тхайн тайпана къамел деш долчу мотте, группе Ӏахайжа дахьаш, тайпана нахе, Дала ши, шоана аз нохчий паччахье салам далар, шо вас яьннарий, бохам бен бале, къинтӀера довла, шоана иштта новкъах долу хайналаре, мотт дӀатулбан шайтӀо тулваьа, аьнна дас Рамзане салам дан хӀума дацара аз аьнна. Иза харц аьнна дас. ХӀана аьлча тхо даха, тхо вӀашагӀкхийтта моттиг гӀалгӀашна, нохчошна бехке моттиг яра Сайфуддин Хьажар кхо. Къаьстта тхуна бехке моттиг яра. Цигача нийсанара, цигача паччахь нийсвалара, со низах цунна саго дӀатӀавига вац. Цуьнгара хьан дехаш а ваха вац. Бусалба саг волун дуьхьа, Дала яхар даьра ма вий, мергало хеттар ма вий аьнна, аз салам дан зерат а даьтта. Ну, аз даь къамел шайтӀо дӀатулваьа, цу провокатораш дӀатулваьа, аз къамел даьтта дас. Сан дехар дан нохчий, гӀалгӀай, боккхачу нахе, мехкан нахе, аз бахьана, аз Ӏаш тасара, цу Сайфуддин Хьажа бохам баьннаб, шо къинтӀера далар деха, Дела дуьхьа, вай кхаллаш Дела дуьхьа. ХӀинца къаьстта еза кху гор со нохчий паччахь Рамзан Хьажига. Рамзан Хьажа, шайтӀо дӀатулваьа, аьнна ас, хьоьга аз салам далар харц дан аьнна. Иза иштта нийсданца, Дела дуьхьа, вай кхаллаш Дела дуьхьа, аз дехар ду хьоьга, хьайна ханначу васа цу тӀама хьо къинтӀера валар. Хьуна мара иккхара, тахана я бахьана, со бахьана долуш, хьан мехкара, нохчий мехкара боккха болчу Ӏалам наха а, муридаша а хьадеш долу къамел а, хьо шаьш везан дуьхьа, хьо шайн паччахь лорхун дуьхьа, хьан лерам болун дуьхьа, новкъа а ханна шаьш бохам бен хьадеш дан. Дехар дан сан, гӀалгӀай, нохчий, Дела даший, къинтӀера довла. Яр бахьана долуш, юкъе ца томаш долу къамелаш ма де. Вай Дала бусалба даьнна хьан а хила, дин цхьаъ долуш, мотт цхьаъ болуш, овлияаш цхьаъ болуш нах ду вай.